Ndithi xa kwamoya, ndithi ndlovu inje, indlovu iyahleka ke mos. Amen. Ezinye izinto akazithathi ngaserious, kodwa itolike enye kwade kwalapha ehamba nathi. Amen. Ndiyabulela nangale mini, njengoba umama esitsho, singabantwana baseTsomo. Amen. Utata umboniso, kodwa uThixo xa efuna, xa ethetha, uyakususa ebantwini ububathanda, akususe nakwindawo ubuzithanda. Kwakuvaleka kwango-2012 xa ndibhala le mini yanamhlanje. Zonke into zikaThixo zenzeka ngesizathu. Sigqiba unyaka we-10, lavalwa icango, singakwazi ukugoduka ekhaya. Umama wakhe wathi mna zawuyinkani yocawe yabo le, cawe katata umboniso, kodwa wavuka nethongo lomini edinwe, ebezama ungena kweli cingo liphezu komlambo apho kuhlambulula khona, njengale nto besiyoyenza, akakwazi uwela. Amen. Ayibenditshiyo, ndizawuhlala apha. Waxola ke ngoku. Emva koko sashiyeka sidom ke ngoku, kaloku singabantwana bakatata. Yonke into eyenziwayo, umntana akayazi noba imilimili imali nevenkileni, utyipapa nje qha umntana. Ngumama notata oyaziyo uba imali imilimili. Kwafuneka ijikile leyo, siyazi uba imilimili imali. Bafika abantu kuba kwicaweni, soze bangeza abantu bethi nantsi icawe, nantsi icawe. Heyi, baqokelelana, baqokelelana, kuthi isame imithetha, baske bamke bonke. Heyi, ndiqine ndingayeki, bamke. Kwade kwavela kwathiwa, hayi mani, kaloku ngoku wena utyhaliwe phaya, awunawusebenzisa inumber plate zalaa moto, kaloku ikhutshwe ngefestire kuyo, kunzima. Ndlovu wayelapha notata, waphakanyiswa laa nto. Uthi kodwa ungandibalisela, uthi sithe xa sisemnyango phaa kwakho, wathi utata ye bathiwa. Amen. Konza yakho le xa sayibona phakathi, ayibona phakathi ke. Amen. Ndibalisa apho sisuka khona. If kaloku uba nexhala xa ufike enye into oyiqhuba, nethi uyifakelele ezinye izinto, woyike uba mayonakale. Uyayivana ndithinayo? Yavela le, ivele izingubo, vele ndicimele, ndithi andifuni ukonakalisa into katata. Amen. Ngoba kaloku kunalaa uba utatakho uba inkomo ebeyihlaba apha, uzayihlaba apha nawe, awunawuzibona soyihlaba apha ngokwemsileko. Kodwa yade yazityhila. Ngoku utata Mathibane athetha ngale ngubo size mbongweni, yayazi wayithethe sisaphakamisela kapa, nam uyavela kum, kodwa qinisa umzimba. Kodwa ke kude kwenzeka namhlanje, uThixo wenza ngokwakhe. Sibonga ukungena kwenu. Amen. Angamane uThixo eninika amandla. Amen. Bongela nabo bahamba nam endleleni. Amen. Wathi utata uMbanjwa xa iphamba, ndithunywe ndisafundisa ukushumayela nguye, wandinyola wathi, moshana uba mnye into efebelelo melaleto. Eyi. Amen. Kwakumnandi lapha sesikhonza sonke apha ecaweni silapha. Wathi bamnye qhuqhi. Uzaliseke loo nto namhlanje. Amen. Bayo yasematshaweni, bayo kwaMoshana, yinto kaThixo. Bulela ukungena kubantwana bakaThixo. Bonga kakhulu uThixo nithwele sisazoba lapha. Ndandingayazi mna, ndandiba ubomi bam ndawuhamba eTsomo, khonze khona, ndikhokhele. Ayimnandanga nale nto ukhokhela, umandi ukhokhela bajo uve nje khona kumandi tata lukhona headquarter umonye ubeka iingxaki zakho, thandazela, uphume uhambe. Kodwa igame ijike ize kuwe, kuzwe kuwe kusithandazisa. Sibonge imithandazo yenu bodaba ngalo mazwi buyisinkonzo angamane uThixo esenzele inceba. Nivile nani bandla, nivile iziyalo zotata. Sebenzela uThixo. Sawujonga kakhulu ngoku, kuthiwa umusha mthwele nomnqwazi otsolo ujonge phezulu, sibone uzakwenza ntoni umusha. Yikani zawuthwele nomnqwazi ojonge phezulu, ndenza into ezingaka. Nawuhlekwa nani botata? Kuthiwa lo umisela umoshane phaa, kodwa umoshane wenza ntoni? Into ezincinci. Cela uThixo ndikhulise evangelini, into endandiyixelele ndingase ndiyilibale. Ndiyabulela ke ngalo mazwi sibuyisa inkonzo. Bona nawe mane ndibamema, abanye bezocela amanzi, ndandise nifike ngefirst, abakhonzi nalapha babezocela amanzi, ndandifike ngefirst, ndayibona ngefirst le nto. Sibulela amandla kaThixo, akekho njengaye. Siyabonga ke bantwana bakaThixo, umsebenzi wonke angamane uThixo banathi nalo nyaka mtsha. Thixo siphi intsikelelo. Ewe, ngoku sizaphuma, asizusela namanzi, imini azifani kaloku bazalwane. Ewe, imini azifani. Ngoku saphuma sithi sibheke kwela lithu utata ethetha ngalo, sibe sesiphuma sophakamisa nje izandla phezu kwala manzi abe kuphila. Beqhuthwa inkuyikhu apha izolo ngumama walapha, saqhawulelana nalo mathumba, qhawulelana nalo mathumba. Into endiyaziyo mna, ayinxitywa ingubo ongaphalelanga. Hayi, hayi. Amen. Ingubo yathenga i-chicken piece. Hayi, Thixo makabe nani ke bazalwane, sikelele ke, anenzele inceba, vuyisa inkonzo, nomelele nani evangeleni.